Okay, IUPAC nomenclature of amine. Amine apabila kita ada N dan N itu termasuk dalam parent. So, kita dalam periodic table kita ada CNOF. Ingat sebelum ni SNOF. So, carbon maximum bond adalah 4. Nitrogen maximum bond adalah 3, oksigen 2, fluorine 1. So, jadi untuk nitrogen kita hanya ada 3 bond sahaja sepatutnya. Tak boleh lebih daripada itu. Dan satu lagi adalah lone pair. Okay. So, amine sebelum kita bagi nama, kita kelaskan dahulu. Sama ada primary, secondary ataupun tertiary. Jika dia adalah primary, dia hanya pegang satu saja R group. So, R boleh jadi benzene, boleh jadi alkyl group ataupun cyclic ring. Okay. So, N lekat pada 2 hidrogen dan 1 R group. Bagi secondary, N lekat pada 2 R group dan 1 H. Bagi tertiary, N lekat pada ketiga-tiga bond itu pegang R group. Okey. So, kita tengok compound yang kita ada dalam page ni. Kita kelaskan dahulu. So, N ini lekat pada satu saja R. So, dia adalah primary. N ini pun sama, dia lekat pada satu R sahaja, 2 hidrogen. So, ini pun primary. Ini N ada 3 R group lekat pada dia. Ini adalah tertiary. Ini N lekat pada satu saja R. Ini adalah secondary. N lekat pada 2 R group. Ini adalah secondary. Ini adalah primary. Silap, satu saja R group. Ini N lekat pada satu saja R group. So, dia adalah primary juga. And then bawah, so N ada H2 dan 1 R dia adalah benzene primary. Ini sama primary. Ini 2R secondary, tertiary. Okey, selepas kita dah kelaskan, barulah kita akan start naming. So, naming kita akan bahagikan kepada 2, sama ada alifatik ataupun aromatik. Dan dalam alifatik kita ada chain ataupun cyclic. So, bagi primary dahulu, kita tengok structure yang primary sahaja. Kita akan ambil R ini sebagai parent. So, mengikut bilangan carbon yang ada kat situ, kita akan bagi alkanamine dekat situ. Dan N, jika dia lekat pada carbon number 1, kita akan bagi 1 alkanamine, jika number 2 and so on. So, number dan juga dash alkanamine. Contoh, kita tengok yang pertama. So, yang pertama, N lekat pada carbon number 1, 2, 3, 4. So, at carbon number 1, ini starting carbon. Number 1, kita ada N, maka number dia yang pegang adalah 1. Dan berapa total carbon? 4. So, 4 dia akan jadi buta. Kita buang huruf E dan kita akan gantikan dengan amine. So, dia akan jadi 1 butanamine. Okay, kita buang huruf E daripada alkene. Okay, and then primary juga. So, N lekat pada carbon number 1, number 2, number 3. So, at carbon number 2 kita ada amine. So, berapa carbon? 3 carbon. So, propane asalnya, propane. Kita buang huruf E, kita gantikan dengan amine. So, nama full dia adalah 2-propanamine. Okay, and then ada lagi primary. So, ini primary juga. Pada carbon number 1 sepatutnya di sini. Walaupun kamu nampak, ini lebih panjang. Tapi, dia mesti included dalam parent. So, macam cyclic carboxylic acid juga. So, bila dia, walaupun chain itu pendek, tapi kita akan include juga dia. So, carbon number 1, number 2. So, ke kiri ataupun kanan akan bawa number yang sama. So, 3, 4, 5. So, kita ada 5 carbon. At carbon number 1, kita ada amine. So, 1, pentane. Buang huruf E, ganti huruf amine. Pentanamine. And at carbon number 2, kita ada substituent lain. So, substituent kita ada 3 carbon dan dia attach directly. So, ini adalah 2-propyl 1 pentanamine.
So itu full name dia. Okay, so and then primary untuk cyclic. So bagi cyclic kita tak perlu letak number sebab apa-apa saja yang carbon mana pun yang lekat pada N, carbon itulah number 1. So cycloalkanamine mengikut bilangan carbon dalam cyclic. So contoh yang ni kita ada cyclopentane dekat sini. So tulis saja cyclopentanamine, buang huruf E juga. So itu sajalah nama dia. Okey, so untuk aromatik. So aromatik jika dia adalah primary bermaksud kita ada NH2 lekat pada benzene ring macam ni. Okey, NH2 lekat pada benzene ring, nama dia adalah aniline. Okey, so aniline ini pun primary juga. So nama parent dia akan jadi aniline juga. Kita ada CH3 dan juga NO2. Kalau kita tengok parity so NO2 tak ada dalam list ini, bermaksud NO2 paling tak boleh jadi parent sekali. So kita ada alkane dekat sini CH3, kita ada amine dekat sini. So bermaksud amine yang pegang parity. Kita panggil amine lah. Kalau cara kamu nak sebut adalah amin. Okey. So ini adalah number 1. Dan kita ikut rotation daripada arah yang kita banyak substituent. So 2, 3. Okay, at carbon number 1 kita ada parent iaitu aniline. At carbon number 2 kita ada methyl. At carbon number 3 kita ada nitro. So ikut alfabet methyl ataupun nitro, M dahulu. So number 2 methyl, number 3 nitro dan sambung dengan parent aniline. Okey, so itu kita punya full name. So habis dah untuk primary and then kita masuk secondary. So secondary, bagi secondary kita perlu pilih salah satu daripada R group kita sebagai parent. So jika saya pilih salah satu, maksud ini akan jadi substituent dan substituent kita akan dapat number N sebab dia lekat pada N. Okay, so number dia kita akan letak sebagai N. So contoh naming dia N-alkyl dan juga N ini berada di kedudukan number berapa untuk carbon parent. So letakkan number dan juga alkanamine. Okay, so ini macam ni jugalah. Okay, kita cuma tambah N-alkyl itu sahaja. So sama juga dengan cyclic, memandangkan cyclic kita tak ada number, so dia sambung sahaja N-alkyl cycloalkanamine. Okay, and then untuk aniline, N-alkyl aniline. Okay, so ini yang dapat N. Contoh kita tengok secondary. So secondary dekat sini. Salah satu kita akan ambil sebagai parent, kita akan minta priority yang paling tinggi lah. So yang ni satu R, ini satu lagi R. So R ini lebih panjang, carbon dia kita akan ambil R ini. So at carbon number 1, number 2, number 3, number 4. So starting carbon ini, hujung carbon ini, and dekat carbon number 2. So parent dia adalah 2 butanamin. Okay, and then di sini kita ada substituent kita adalah ethyl dan dia attach pada N, maka nama dia akan jadi N-ethyl 2-butanamin. Okey, so itulah cara namakan secondary amin. And then ada lagi secondary. So ada cyclic, saya tak jumpa contoh. Untuk aromatik di sini. So aromatik kita parent kita akan ambil aniline dan at N kita ada kat sini methyl. So nama dia akan jadi N-methyl aniline. Macam tu saja. Okey, ikut macam tu. So ini pun sama. N kita lekat pada benzene. So parent kita adalah aniline dan kita ada 2 carbon dekat sini. N-ethyl aniline. Okey, so siap untuk secondary. Bagi tertiary, kita akan ada 2 substituent. So, kita pilih salah satu sebagai parent dan 2 lagi akan jadi substituent dan substituent kita number dia adalah N, number dia adalah N juga.
Okey, dan kita akan ikut alfabet order. Okey, siapa huruf depan dia akan pergi dulu. Okey, so kita tengoklah kalau different substituent nama dia akan jadi N-alkyl. Okey, dekat sini saya patut tambah number dash number dash alkanamine. So inilah. Okey. Sama juga dekat bawah ni. Dash number dash alkanamine. Okey. So kita tengok contoh tertiary dekat sini. So kita ada R. Mana satu kita nak ambil sebagai parent, kita ambil lah yang paling panjang. So ini ada 3, 2. So pilihlah salah satu daripada 3 ni. So ini sebagai parent 1, 2, 3. 3 carbon dan carbon number 2 kita ada N. So 2 propanamin. Okay, itu sebagai parent. And then substituent kita di sini dan di sini, ini kita tahu nama dia adalah etil. Ini bila nampak saja huruf Y, ini adalah isopropil. Okey, antara isopropil dengan etil, siapa nak pergi dulu? Etil dahulu. So, nama dia akan start. So, jauh sikit. Pada N kita ada etil. Pada N juga kita ada isopropil dan sambung dengan nama parent dah comot kat situ. Okey, and then ada lagi tertiary dekat sini hujung sekali. Okey, tertiary ini adalah untuk aniline. So sama juga konsep dia N-alkyl, aniline. Jika dua substituent berbeza, jika sama kita akan buat N-dialkyl aniline. Macam tu. Okey, dialkyl lah jika substituent yang sama. Okey. Untuk cyclic pun saya tak jumpa contoh. So, ini adalah contoh dia. Jika kita ada dua substituent yang sama, ini adalah aniline. So, nama dia, ini metil. Ini pun sama, metil juga. Dan substituent ini adalah bromo. Dan bromo ini lekat direct kepada benzin. Tetap kita akan ikut urutan alfabet. So, B dengan M, B akan pergi dulu. So, B pada kedudukan number, ini number 1, 2, 3. Pada carbon parent, number 3 kita ada bromo. Kemudian, pada N, kita ada 2 metil bermaksud, kita akan letak 2 kali N, N dimetil, parent kita, aniline. Okey, macam tu. Okay, and then the last one. So, kita ada dua substituent yang berbeza, ini dengan ini. So, nampak huruf Y itu adalah isopropil, ini adalah etil. So, antara etil dengan isopropil, ini dulu. So, nama dia akan jadi N-etil dash N-isopropil aniline. Okay, siap.